Azul d aḥmayan fell-awen. Azul akk ay atmaten. Aǧan ad nqeɛɛed akk iman-nneɣ ciṭuḥ. Akka ad d-telḥu tmeddit. Donc ad d-nettmektay akk ciṭuḥ timucuha-nni n zik i ɣ-d-ḥekkun akk lejdud. Anwa ur nesɛi ara setti-s teḥka-yas tamacahut, anwa ur nesɛi ara yemma-s ɛzizu, anwa ur nesɛi ara jeddi-s iḥka-yas-d tamacahut, neɣ abɛaḍ n yemɣaren akka deg uxxam, imeqqranen d ɛemmi-s neɣ acu, ad sen-d-ḥku timucuha. Tura nekkini bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ yiwet tmacahut, twehhimeɣ acuɣer ma k-ini yiwen ay izem, ad tebburrfeḍ akk ad taliḍ ɣer igenni. Ma k-ini yiwen ay uccen, c'est-à-dire tḥerceḍ, tu es rusé. Ma k-ini a lmux uyaziḍ, azem ad d-tmeḍ taqabact ad tewteḍ. Ma k-ini a lmux n uzger, ad ɣer din i terwi. Umbeɛd ttḥewwiseɣ akka qqareɣ-as, bɣiɣ ad fehmeɣ, justement, ayɣer aksum uyaziḍ nsetti-t? Pourtant ma k-ini yiwen a lmux uyaziḍ, ad tennirviḍ mi nsett aksum-is. Ack-it. Ma k-ini yiwen ay uccen, c'est-à-dire tu es rusé, ur nsett ara aksum-is. Ma k-ini ay izem, pourtant normalement ad teččeḍ aksum-is, parce que izem, ah, ma teččeḍ aksum n yizem, ad tuɣaleḍ d izem. Awa xaṭi. Interdit. Ma k-ini yiwen ay azger, ad k-iɣiḍ lḥal, mi nsett aksum-is. Umbeɛd nettmeyyiz, nettxemmim, nettnadi, qqareɣ-as acuɣer. Ziɣen tagi tella yiwet teqsiṭ, lejdud-nneɣ, slet-as-id ihi. Aǧa d-ikkat ugeffur ad beddleɣ amkan. Ad nekmaṣi-d ugeffur dagi, ad beddleɣ amkan, ad tt-nkemmel, ad tt-id-neḥku. Niqal qqimeɣ rrif tzemmurt, aql ad d-uɣaleɣ ɣer dagi. Hata, dagi, ilha umkan-agi, ulac ageffur. Donc, imi tennam, illa yiwen umɣar d temɣart. Enfin, mačči d imɣaren kan. C'est des adultes, c'est-à-dire d lɛibad zewǧen, ttɛicin akkenni. Amɣar akked temɣart. Aǧa ad d-awiɣ lkas n ccrab-nni-inu dihin. Maca ad yeččar d aman ugeffur. Ad nuɣal ad nsekker, ur neẓri ara ma d aman ugeffur i ɣ-isekkren, neɣ d l'alcool. Hada, c'est bon. Imi tennam, yella yiwen wergaz akked tmeṭṭut-is. Akka, ttɛicin ensemble. Netta teẓram zik-nni, cctawi d isɣaren kan. Ulac gaz de ville, ulac lmaẓuṭ, ulac chauffage central. Rien, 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 rien. Ḥaca lkanun n amcum. Lkanun n amcum s wacu ileḥḥu, ileḥḥu s yisɣaren. Ih, ḥuddu aḥunnu. Donc, ma d-awḍen akken i lweqt, uqbel waḥed, ad d-nini waḥed ccher neɣ acu uqbel ccetwa, ttruḥun ar teẓgi, ar teẓgi, neɣ ar la forêt, neɣ amek ara s-, kul yiwen amek i s-isemma. Wa yeqqar-as amadaɣ, wa yeqqar-as. Alors, ṣṣbeḥ-nni yekker-d wergaz amcum, yenna-yas: "Iha tamɣart, aql-i ɛeddaɣ ar wasif." Taqabact iruḥ. Ruḥ ad d-jemɛeɣ ciṭuḥ deg yesɣaren. Ar teẓgi, neɣ ar wasif, neɣ ar umadaɣ, kul amek i s-isemma, l'essentiel, anda i sseɣlayen ttjur, ttekksen-d isɣaren, ttheggin tiqucḍin, ttheggin. Iruḥ. Ay yewweḍ ar dinna, mi yesla yiwen as-d-issawal: "A mreḥba yis-k ar wexxam-iw." Ixẓer akka, iwala d izem. Aw, terwi fell-i, ah. Ana afettaḥ arrezzaq akken qqaren s taɛrabt. Terwi fell-i, sagi ad meččeɣ. Wa as-d-iqqar yizem-nni: "Ay, ay, qerreb-d, iyya." Yenna-yas: "Acu k-yuɣen akkagi?" Yenna-yas: "A weddi," yenna-yas, "aql-i ḥeṣleɣ." Yenna-yas: "Teɣli-d fell-i ttejra, ata tqejjarin-iw ad tettwaliḍ, ur ttaggad ara." Yenna-yas: "I leɛnaya-k, ma yella wamek ay tɛawneḍ, ad yi-d-tekkseḍ." Yenna-yas wergaz-nni: "Amek akka i d-kkseɣ bac akken ay teččeḍ neɣ amek?" "Ah, wa," yenna-yas, "nekk d izem, d mmi-s n tsedda. Sɛiɣ awal, sɛiɣ iles. Ma d-iniɣ awal, d awal." Yenna-yas: "Yerbeḥ, d ṣṣeḥ, mmi-s n tsedda, ma ak-yini yiwen ay izem, ihi, ad tferḥeḍ. Bon, maɛlic. Yenna-yak, iɛawen-it-id, ikkes-d iqejjaren-is syenna. A winna iruḥ ikmaṣi s tqabact, wwet, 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 ad d-isseɣli isɣaren. Ciṭuḥ kan akka. Mi d 12 lweḥda akkenni, izem-nni yelluẓ. Armi d-iruḥ ar ɣur-s. Yenna-yas, a winna telluẓeḍ. Yenna-yas, waqila ad k-ččeɣ. Aw, amek ad teččeḍ? Zgel i k-id-sellkeɣ, tura ad teččeḍ. Yenna-yas, lxir yettawi-d lxir neɣ lxir yettawi-d ccer? Yenna-yas yizem-nni, acu ak-iniɣ, wellah ma ẓriɣ, mi lḥal ad nesteqsi. Lḥun. Lḥu, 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 agad Rebbi, ṭṭlam yeɣli-d, tameṭṭut tamcumt deg uxxam-a tettraǧu, s-teqqar argaz afuḥan, ccmata, ixdeɛ-iyi, c'est sûr iruḥ ar Malḥa, ar tina uɣur i yettruḥu, din ara yens ass-agi, asalupar afuḥan, nekk i s-yefkan lqima, nekk i t-izewǧen yid-s, netta meskin, taɛebbuḍt-is terkeb-it tawla, tameṭṭut-nni deg uxxam, tettxemmim, as-teqqar, iruḥ insa anda nniḍen. Ah, ya lxalat i yewwin argaz. Awa, tečča ara. Aciṭuḥ akka slan i uyaziḍ. Qiqiɛu, yuli wass, qiqiɛu, yuli wass. Nnas urgaz-nni, ṣaḥa ya Rebbi. Nruḥ ad d-nseqsi wihin. Wwḍen ar ɣur-s, axir ayaziḍ. Nnas-d axir fell-awen. Akken seqsiɣ, ha, nnas seqsit-d. Lxir yettawi-d lxir neɣ lxir yettawi-d ccer? Lmux uyaziḍ, ah. Ur ixemmem ara même pas. Din irépond-d. Yenna-yas lxir yettawi-d ccer. Izem-nni yefreḥ. Yenna-yas twalaḍ, lḥaq ččeɣ ihi. Yenna-yas urgaz-nni, ayaziḍ, ayɣer? Yenna-yas twalaḍ, ssiyed-agi i d-ssakayeɣ akka kul ṣṣbeḥ ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Yenna-yas, akka 15 n yum. Yenna-yas aql-i xeddmeɣ-as lxir, d nekk i d rrabay-ines. Yenna-yas akka 15 n yum, lukan ad d-truḥ yelli-s, ad d-terzef yelli-s, ad d-tafeḍ anciwen-iw deg wasif. Iɛedda, iɛedda dadda-k yaziḍ, yemmečč. Yenna-yas yizem amek? Yenna-yas lḥu kan čči. Atan wagi yefra-tt-id. Leḥḥun, leḥḥun, walan yiwen ikerrez s yizgaren. Yenna-yas, tiya, nruḥ ad d-nseqsi widak. Yenna-yas, ruḥ. Wwḍen, axir fell-awen, yenna-yas-d uzger-nni axir, acu i ken-yuɣen akka, acu txeddmem akka? Yenna-yas, aql-aɣ nkerrez. Yenna-yas, ad twaliḍ azaglu nekk d gma-agi, ɣef 4 n ṣṣbeḥ ur yeṭṭixir ara ma d tameddit. Alma yekfa tayerza. Yenna-yas, ih, bɣiɣ ad k-seqsiɣ, lxir yettawi-d lxir neɣ lxir yettawi-d ccer? Lmux n uzger, ah. Ixemmem ara même pas, yedwir ara même pas akka ciṭuḥ, 30 secondes bac ad s-d-yerr la réponse. Imir, imir. Yenna-yas, lxir yettawi-d ccer. Yenna-yas, acuɣer? Yenna-yas, wagi